te sprawy teologiczne, skąd ona się wzięła, jak to cierpiała, jak to ojciec ją nienawidził, jak to ją sił, to się dowiecie od księdza. Ja będę gadał tylko o Barburce i o tym, że Barburka święta o górnikach pamięta. Dziś temat ktoś by padł całkowicie banalny, bo o Barburce, o świętej Barbarze i tradycji. Ale czasami to jest tak, że pod latarnią jest najciemniej. Bo jak spytamy Ślązoka, Barburka, ja wiem, 4 grudnia, ja? Jak mu już powiedzieć tak, no ale coś tam więcej, no to było takie święto, tam zginęła we IV wieku, no i górnicy tam mają ta Barburka święto, nie jeżdżą do roboty i rozmaite rzeczy robią, nie? No tak, ale gdyby cały czas pogłębiać to pytanie, to skąd się to wszystko wzięło? Gdzie tam starożytność, a jak to przyszło na Śląsk? I tu mamy co najmniej kilka teorii, do końca moim zdaniem niewyjaśnionych. Bo jedni gadają, że to przyszło z Niemiec. Ale też mamy drugi wątek, wątek czeski. No i teraz, czy święta Barbara przyszła z Niemiec, czy przyszła z Czech? A jest jeszcze trzeci, bo można ona przyszła jeszcze w średniowieczu od Krzyżaków. Więc to jest ciekawy temat. Oczywiście spróbujemy to zrobić w sposób taki popularno-naukowy, nie w wydaniu wykładu, bo to by nie miało sensu. Nie? Zapytać się o ta święta Barbara, no jak to jest dzisiaj? No i jeszcze się idzie pytać, czy święta Barbara to jest konkurencja skarbnika? Czy skarbnik to jest taki lewonoga tej tradycji górniczej, gdzieś tam z czasów pogańskich, a święta Barbara to prawonoga, taka bardziej ochrzczona? To jest wiele pytań, które są de facto o tradycje śląskie. I tu pokazuje, że śląska kultura nie jest powierzchowna, ale ta powierzchowność, też byle jakoś, może być cechą tej śląskiej kultury. Barbara stała z drugiej strony Florian.